J'ai vraiment une très bonne nouvelle pour toi. Und ich habe wirklich eine sehr gute Nachricht Le für Seigneur dich. est en train de préparer quelque chose de très merveilleux. Der Herr ist dabei, etwas wirklich Wunderbares Ce vorzubereiten. matin à Wiesbaden, Heute Morgen in quand nous Wiesbaden, avions commencé à adorer, als wir angefangen haben, den Herrn anzubeten, j'ai vu quelque chose, vraiment, mes yeux étaient fermés, mais j'ai vu une vision claire. da sah ich eine Vision. Meine Augen waren geschlossen, aber ich habe es vor mir gesehen wie am J'ai helllichten vu que la Tag. maison que nous étions était ouverte Der Raum, in dem wir waren, öffnete sich. et j'ai vu la couronne Also ich sah die Decke offen und den Himmel offen. et quelqu'un était debout. Und der Thron, ne? Oui. Dann sah ich einen Thron der Herrlichkeit und jemand, der daneben stand. J'ai ouvert encore mes yeux, il n'y avait plus rien. Dann habe ich meine Augen aufgemacht und alles war, da Je war me gar suis nichts. posé la question, qu'est-ce qui était, quoi, qu'est-ce qui se passe? Le Saint-Esprit m'a convaincu qu'il est temps maintenant que le Seigneur puisse faire des choses merveilleuses dans la vie de chacun de nous. Und C'est der lui qui Heilige serait Geist prêt de les überzeugt recevoir. mich, dass für jede Person, die bereit ist zu empfangen, der Herr etwas Wunderbares tut. Celui qui est Dass prêt jetzt peut wirklich recevoir, celui qui n'est Zeit pas prêt, ce n'est pas aussi un Das problème, il du- peut attendre peut-être des années. ist, etwas empfängst. Und wenn nicht bereit ist, ist auch kein C'est- Problem. Da kann man auch ein paar Jahre C'est warten. ta décision. Das ist deine Entscheidung. Amen. Amen. Donc ce matin, cet après-midi, nous allons parler de la foi et la paix. Heute Nachmittag reden wir über Glaube und Angst. Quand Dieu veut faire quelque chose dans la vie des gens, Wenn Gott etwas tun möchte im Leben einer il nous Person, prépare dann bereitet er uns vor. et il veut que nous comprenions les choses avant que nous touchions réellement ces bénédictions. Und er möchte, dass wir die Dinge verstehen, bevor wir den Segen empfangen. Laissez la paix dominer sur sa personne. Wenn wir zulassen, dass Angst uns als Person dominiert, Être aussi coupable que ses autres conduites. dann ist das genauso schuldhaft wie viele andere Taten. Le péché, Sünde, manque de foi, Mangel an Glaube etc., etc. und so weiter. C'est la même chose que quelqu'un a peur. Angst ist das gleiche wie viele andere Sünden. Nous pouvons être liés par la peur. Wir können durch Ängste gebunden sein. Que faire alors maintenant si nous sommes liés par la peur? Sollen wir tun, wenn wir von Angst gebunden sind? Le secret que je te donne aujourd'hui, Das Geheimnis, das ich dir heute gebe, seule la foi peut nous libérer. ist, dass allein Glaube vermag uns zu Seule befreien. la foi peut nous libérer de la peur. Allein Glaube kann uns aus Angst befreien. Et la foi Glaube est le seul antidote connu contre les morsures de ces serpents qui est la peur. Glaube ist das einzige Gegengift, das wirkt gegen diesen Schlangenbiss der Angst. Jésus a dit, Jesus sagte, sois sans crainte sei ohne Furcht, et crois seulement. glaube nur. Alléluia. Pourquoi seulement? Warum nur? Parce que nous ne pouvons faire que cela. Uns gar nichts anderes übrig bleibt. Nous ne pouvons pas faire que croire quand cette malédiction nous menace. Wenn dieses Unheil uns droht, dann bleibt uns nichts anderes übrig, als zu glauben. La peur, c'est une malédiction. Denn Angst ist ein Unheil, ist ein Fluch. C'est aussi tout ce que nous devons et nous avons besoin de faire. La peur, l'inquiétude sont des ennemis mortels d'une personne. Unglaube, Ängste und Sorgen, das sind Todfeinde im Leben eines Ce Menschen. sont des ennemis mortels de ta vie. Es sind Todfeinde deines Lebens. Alors certaines peurs sont bénéfiques, Es gibt aber auch eine Form von Furcht, d'autres sont, die gut ist. d'autres sont néfastes. Andere aber schaden uns. Nous pouvons voir cela dans la Bible. Und das können wir in der Bibel nachlesen. Le livre des psaumes et des proverbes In dem Buch Psalmen und Sprüche parla à 14 reprises de la crainte de Dieu. steht über 14 Mal geschrieben von Gottesfurcht. Allons d'abord dans le livre des psaumes, psaume 111, Psalm 111, verset 10. Vers 10. Die Furcht des Herrn ist der Anfang der Weisheit. Alle, die danach leben, sind klug. Sein Ruhm hat Bestand für immer. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Tous ceux qui observent ont une raison saine.
sa gloire subsiste à jamais. La parole du Seigneur. Amen. Das Wort des Herrn. Proverbe, Also das war Psalm 111, Vers 10. maintenant Proverbe 14, Und jetzt Sprüche 14, verset 27. Vers 17. 27. Oh, Entschuldigung, Vers 27. La crainte de l'Éternel est une source de vie pour détourner des pièges de la mort. Sprüche 14, 27. Die Gottesfurcht ist ein Lebensquell, um den Schlingen des Todes zu entgehen. Amen. Amen. 22, Proverbe 22, au verset 4. Und jetzt Sprüche 22, Vers 4. Le fruit de l'humilité, de la crainte de l'Éternel, c'est la richesse, la gloire et la vie. La parole du Seigneur. Der Lohn für Demut und Gottesfurcht ist Reichtum, Ehre und Leben. La crainte de Dieu Gottesfurcht est le commencement de toutes choses. ist der Anfang aller Dinge. La crainte de Dieu Gottesfurcht est la délivrance de la vie d'une personne. bedeutet Befreiung im Leben einer Person. La crainte de Dieu, Gottesfurcht la victoire de la vie d'une personne. ist der Sieg im Leben einer Person. Et il y a la sagesse, il y a les changements, In Gottesfurcht ist Weisheit il y a la transformation und dans la Transformation. crainte de Dieu. Alléluia. Amen. Nous trouvons les deux aspects dans Exode 20, Das lesen wir in Exodus 20, au verset 20. Vers 20. Moïse dit au peuple, ne vous effrayez pas car c'est pour vous mettre à l'épreuve que Dieu est venu. Et c'est pour que vous ayez sans crainte devant les yeux, afin que vous ne péchiez point. Da sagte Mose zum Volk, fürchtet euch nicht. Gott ist gekommen, um euch auf die Probe zu stellen. Die Furcht vor ihm soll über euch kommen, damit ihr nicht sündigt. Ne crains point. Fürchte dich nicht. Amen. Comment la crainte peut être à la fois bonne et mauvaise? Wie kann Furcht gleichzeitig gut und schlecht sein? La réponse dépend de l'objet de la crainte. Die Antwort lautet, es kommt drauf an, wovor wir Angst haben. Craindre Dieu est une attitude salutaire. Gott zu fürchten dient unserem Heil. Mais si vous avez peur du diable, Aber wenn wir den Teufel fürchten, vous montrez que vous n'avez pas la crainte de Dieu et donc pas de foi en vous. zeigt das, dass wir Gott nicht fürchten und keinen Glauben in uns haben. Je veux que nous expliquions d'abord la peur. Lass uns zuerst erklären, was Angst ist. La peur survient par définition lorsque nous nous heurtons à quelque chose qui est plus grand que nous. Angst bekommen wir, wenn wir auf etwas stoßen, das größer ist als wir selbst. Soit un être qui est supérieur à nous, Ein Wesen, das uns überlegen ist. soit une intelligence ou une puissance supérieure par rapport à nous. Oder eine Macht oder eine Intelligenz, die unsere übersteigt. C'est là où nous avons peur. Das löst in uns Furcht aus. Nos peurs viennent de ce que nous voyons ou considérons comme étant plus grand, plus puissant que nous. Ängste werden ausgelöst, wenn wir mit plötzlich etwas gegenüberstehen, was uns größer oder mächtiger zu sein scheint als wir. Si nous considérons Dieu comme le plus puissant, Wenn wir aber Gott als mächtiger betrachten, si nous craignons Dieu comme le plus puissant, Gott fürchten als den Allmächtigen, nous craignons Dieu plus que le diable dann werden ou wir les hommes. Gott mehr fürchten als den Teufel oder die Menschen. Et là, nous avons l'autorité et la peur ne peut rien faire dans nos vies. Und das verleiht uns Autorität, sodass uns Ängste nichts anhaben können. Amen. Si nous avons plus peur du diable que de Dieu, Wenn wir aber den Teufel mehr fürchten als Gott, c'est que nous le voyons comme plus puissant, plus fort que Dieu. dann bedeutet das, dass wir glauben, der Teufel wäre stärker und mächtiger als Gott. La crainte du Seigneur est bonne. Gottesfurcht ist gut. Le Seigneur est grand Der Herr ist groß. en importance, Er ist erhaben. grand en puissance
Er ist reich an cœur en Macht, sagesse. an Weisheit. Et la crainte de Dieu a un effet salutaire sur notre vie. Gottesfurcht dient unserem Heil. C'est une crainte qui est saine et qui porte de bons fruits. Es ist eine Furcht, die Klugheit bedeutet und gute Früchte in unserem Leben trägt. Amen. Alléluia. Halleluja. Quand nous marchons devant Dieu, Wenn wir im Angesicht Gottes nous wandeln, ne marchons pas à travers. dann werden wir nicht in die Irre gehen. Quand nous sommes conscients que Dieu tient notre vie dans sa main, Und wenn wir in dem Bewusstsein leben, dass Gott unser Leben in seinen Händen hält, mon frère, ma soeur, nous avons de la haine pour le mal. dann werden wir das Böse hassen. Et comme le dit le texte des Proverbes, Wie in Sprüche geschrieben steht. Proverbe 8,13 dit la crainte de l'Éternel, c'est la haine du mal. In Sprüche 8,13 steht, Gottesfurcht bedeutet das Böse zu hassen. Alléluia. Nous portons à Dieu un respect salutaire. Wir erweisen Gott Ehre und Respekt und das dient zu unserem Heil. Non seulement parce que sa puissance nous dépasse infiniment, Und nicht nur, weil seine Macht die unsere so unendlich mais übersteigt, aussi parce que sa volonté est ignoble. sondern auch, weil sein Wille unerschütterlich ist. Rien ne peut changer ses buts. Nichts kann an seinen Zielen rütteln. La volonté de Dieu Der Wille Gottes est ignoble. ist unerschütterlich. Tu n'as pas besoin d'avoir peur, Du brauchst keine Angst haben, parce que rien ne peut changer le but de Dieu. denn nichts kann die Ziele und Pläne Gottes Dieu ändern. a un but avec toi. Gott hat ein bestimmtes Dieu a quelque chose à faire avec Er toi. hat einen klaren Plan, Tu n'as pas besoin de la den paix. er erfüllen will. Also brauchst du keine Angst. Fais-lui confiance, Vertraue ihm crois en lui, und glaube an parce que Dieu ihn, denn Gott ne peut rien changer quelque chose, ce qu'il a déjà projeté à faire avec toi. verändert nichts an den Plänen und an der Berufung, die er für dich hat. Et Dieu le fera. Und Gott wird es umsetzen. Sa puissance Seine Macht lui permettra de nous écraser. Also in all seiner Macht könnte er uns zerstören und zerdrücken. Mais elle lui permet mais aussi de nous faire grâce. Aber in all seiner Macht kann er uns auch seine Gnade erweisen. La crainte de l'Éternel, la crainte du Seigneur est le seul qui est bénéficiaire. Und Gottesfurcht ist die Et einzige bienfaisant. Furcht, die gut für uns ist und die unserem Heil dient. Toute autre crainte, Jede andere Furcht, anxiété, inquiétude, peur et panique est néfaste et dévastatrice dans ta vie et dans ta santé. also jede andere Furcht, Ängste, Panik, all diese Dinge schaden dir. Alléluia. Être aux prises avec de telles calamités provoque un état d'esprit dévastatrice dans ta vie. Und von solchen Desastreux. Unheil, besetzt zu sein wie Ängste, Panik, das bewirkt in uns einen schädlichen Geisteszustand. Tout ce que nous faisons par panique, Alles, was wir aus dem Gefühl der Panik tout ce heraus, que nous faisons par la peur, alles, was wir aus Angst, nous la perdons avant de commencer. in all diesen Dingen haben wir dann schon verloren. Bevor wir überhaupt begonnen haben, Nous la perdons déjà. dann haben wir von Anfang an verloren. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine les Schwester, seules réponses à de tels mots sont la crainte de Dieu et la confiance en Dieu. einzige Antwort auf diese Dinge lautet Glaube und Si Gottesfurcht. l'inquiétude arrive, Wenn Sorgen kommen, la peur arrive, wenn Angst il kommt y a la panique dans ta vie. und das Panik in deinem Leben C'est auslöst, l'antidote est la foi et la confiance en Dieu, la crainte de Dieu. Glaube, Vertrauen und Gottesfurcht die einzigen Gegenmittel. Alléluia. Halleluja. Vous devez savoir une chose. Eins müsst ihr wissen, Dans la Bible, in der Bibel le péché est toujours lié à l'incrédulité. ist Sünde immer in Verbindung mit Unglaube. Quand il n'y a pas de la foi en Dieu, Denn wo kein Glaube an Gott il ist, n'y a pas non plus de crainte de Dieu. da ist auch keine Gottesfurcht. Et s'il n'y a pas de crainte de Dieu, Und wo keine Gottesfurcht ist, le péché sera sans aucun doute présent dans ta vie. da wird
Sünde unweigerlich in deinem Leben geschehen. Si nous traitons Dieu avec mépris, Wenn wir Gott verachten, ses jugements et sa sainteté seront bafoués. dann machen wir seine Urteile und seine Heiligkeit lächerlich. L'absence de la foi en Dieu permet au mal d'être sans limite. Wenn wir Unglaube zulassen, gewinnt das Böse Überhand. La Bible dit une chose. In der Bibel steht, Quand Abraham est parti pour Guéra, als Abraham nach Gera zog, il arrive à Guéra. dort ankam, Abraham dit, sagte er, oui, sûrement, il n'y a point de crainte de Dieu dans ces lieux. gewiss gibt es keine Gottesfurcht an diesem Ort. Et il savait exactement, comme il n'y a pas la crainte de Dieu dans ces lieux, Und er wusste, dass da ist keine Gottesfurcht an il avait diesem eu Ort. déjà peur qu'on le tue pour qu'on prenne sa femme Sarah. Hatte er schon Angst, dass er getötet wird und dass seine Frau Sarah ihm weggenommen wird. Là, il n'y a pas la crainte de Dieu. Wo keine Les Gottesfurcht gens ist, sont prêts de faire n'importe quoi sind die Menschen bereit, jede böse Pour Tat tuer, zu vollbringen. pour massacrer, seulement parce qu'il n'y a pas la crainte de Dieu dans leur vie. Und sie töten, sie zerstören, einfach nur, weil sie keine Gottesfurcht haben. Quand nous méprisons la puissance de Dieu Wenn wir die Macht Gottes verachten, et sa grandeur, wenn wir seine Größe c'est à verachten, nous que nous causons du tort. dann schaden wir damit uns selbst. Ce n'est pas seulement pour que nous disons, oh Dieu, tu es merveilleux. Non. Nous devons comprendre une chose, que la crainte de Dieu est fondamentale. Und Gottesfurcht dient nicht nur dazu, dass wir Gott anbeten, oh Halleluja, du bist wunderbar. Nein, wir müssen verstehen, dass Gottesfurcht ganz elementar in unserem Leben Le ist. merveille de Dieu que nous voyons, Die Wunder Gottes, die wir ce sehen, n'est pas pour nous impressionner. dienen nicht dazu, uns zu Nous beeindrucken. devons comprendre, ce n'est pas pour nous impressionner, mais il est là pour nous bénir. Gott möchte, dass wir gesegnet werden. Il est là pour nous changer. Er möchte, dass wir eine Veränderung Il est là in pour unserem nous Leben transformer. haben. Er möchte uns Il est là pour transformieren. nous donner la joie et la Er paix. möchte uns Friede und Freude Une schenken. vie paisible. Er möchte, dass wir ein lebenswertes Leben führen. Véritable vie. Er möchte, dass wir zum Leben im Überfluss gelangen. Alléluia. Nous devons faire beaucoup d'attention. Und wir Beaucoup müssen d'attention. immer auf der Hut sein. Pourquoi? Warum? L'incrédulité fait l'obstacle à la puissance de Dieu. Denn Unglaube ist ein Hindernis für die Erweisung der Macht Gottes. Il y a une chose que tu dois écrire dans ton cœur cet Musst après-midi. du heute auf dein Herz schreiben. Personne n'a ajouté quoi que ce soit dans sa vie, sur sa vie, soit dans sa vie par l'incrédulité. Keiner konnte jemals seinem Leben irgendetwas Gutes hinzufügen durch Unglaube. L'incrédulité n'apporte rien, Unglaube absolument rien de bon. bringt nichts, absolut gar nichts. Alors nous sommes Gutes obligés mit sich. d'avoir la foi en Dieu. Und damit sind wir verpflichtet, an Gott zu glauben. La foi agit particulièrement contre la peur de l'avenir. Und Glaube wirkt unmittelbar gegen jede Form der Angst in Bezug auf unsere Zukunft. Même les chrétiens ont vraiment la peur de leur avenir. Selbst Christen haben oft Zukunftsängste. Quelle serait ma vie? Wie wird es in meinem Leben sein? Et il y a une société ici en Allemagne, vous allez m'excuser, qui fait la peur à tout le monde. Und es gibt eine bestimmte Art Unternehmen hier in Deutschland, die schlagen Kapital aus den Ängsten der Menschen. Sehr viel sogar. Les bénéficiaires. Ah, super job. Lebensversicherung. Pass auf, deine Haus, deine Kinder, deine Verletzung. Ta maison. Hast du diese? Hast du diese? Est-ce que tu veux cette Hast du assurance? diese? Est-ce que tu veux cette assurance? Et cette assurance? Ja, bei mir auch diese Terror gemacht, ja. Also zu mir sind auch Leute gekommen und haben mich eingeschüchtert und wollten mir alle möglichen Versicherungen. Ma vie ne dépend pas de péché. Mais ma vie ne dépend pas des assurances. Ma vie dépend de Dieu. Mein Leben hängt von Gott ab. Alléluia. Alléluia. Mon avenir dépend de Dieu. Meine Zukunft hängt von Ton Gott ab. avenir dépend de Und Dieu. deine Zukunft hängt von L'avenir de Gott tes ab. enfants dépend de Die Dieu. Zukunft deiner Kinder hängt von Gott ab. Alléluia. Halleluja. Nous pouvons avoir des millions, Wir können Millionen haben. mais si les millions donnent la vie,
Wenn uns Millionen Leben geben können, pourquoi les millionnaires Selbstmord? warum begehen dann Millionäre Selbstmord? Was ist passiert? Immer meine Statistik. Viele Leute Selbstmord, die sind die Leute, die haben wirklich Geld. Ceux qui font le suicide sont ceux qui ont vraiment beaucoup d'argent. Ils se pensent überhaupt nicht. Je ne comprends Du pas. hast alles. Tu as tout. Einmal, ich war wirklich verrückt vor Fußball. Das war meine Une Welt. fois, j'étais vraiment fou dans le foot. Ich war so überrascht. Et j'étais tellement surpris Die Manager von Leverkusen, que le manager d'une grande équipe de foot ici en Allemagne der muss Bodyguard haben, weil will sich Selbstmord machen. devait avoir un bodyguard, une personne pour lui protéger de faire suicide. C'est lui qui paye tous les millionnaires de Leverkusen. Das ist doch der alle Leute, all die Millionäre in diesem Fußballverein Il bezahlt. avait contrôle de Leverkusen. Das war der Leiter dieses Vereins. Pourquoi il peut se donner là? Qu'est-ce qui lui Wie kann manque? es sein, dass er Qu'est-ce qui suizidgefährdet lui manque? ist? Was fehlt ihm Et j'ai denn? suivi son interview. Und dann habe ich seinem Interview zugehört Il a la crainte und ich habe gehört, dass er Angst hat, des sodiques. dass er Probleme mit seinem Gewicht hat. Parce eh. qu'il est un trop... Mein Passport, oder? Mein Passport. Alors, fais du sport. Du bist auch der Chef von der eine große Mannschaft für Sport. Gibt es auch viele Trainer da? Tu es le chef Mein d'une grande équipe. Warum Selbstmord? Fais le sport toi-même. Pourquoi ne penser du suicide? Cela veut dire une chose. Das heißt, Il y a un vide dans la vie de l'homme. wir stellen fest, dass in dem Leben der Menschen eine Leere Mais ce vide-là, und diese Leere il y a seulement une personne qui kann peut nur combler eine ce vide. Person Son nom est Jésus. Sein Name ist Jesus. Alléluia. C'est le nom de Jésus Das ist der qui Name peut combler Jesu, tout le vide der qu'il y a dans ta jede vie. Leere in deinem Leben Personne d'autre sur la terre. kein anderer auf Erden. Amen. Alors craignons le Seigneur. Also lasst uns den Herrn fürchten. Marchons avec le Seigneur. Lasst uns in dem Herrn wandeln und Sans la foi, ohne Glaube. les gens cherchent de l'assurance en toutes directions. Suchen die Menschen nach Sicherheit in allen Richtungen. Même dans celles qui sont les plus pathétiques et les plus inutiles. Selbst in den erbärmlichsten Dingen. L'homme qui craint Dieu n'a peur de rien. Doch ein Mensch, der Gott fürchtet, hat keine Angst. Angst vor nichts und niemandem. Alléluia. Halleluja. Wer hat immer Angst? Qui a souvent la peur? Ja, heute Morgen habe ich fast angefangen. Cet après-midi, Heute cet esprit de Nachmittag peur doit être brisé. muss dieser Geist C'est un esprit d'échec. gebrochen werden, denn es ist ein Geist des Versagens. Amen. C'est un esprit de freinage, de limitation. Es ist ein Geist der Grenzen und der Begrenzung. Et la peur doit partir. Diese Angst muss dein Leben verlassen. L'homme qui craint Dieu Denn der Mensch, der Gott n'a fürchtet, peur de rien. hat keine Angst vor anderen Dingen. Alléluia. Halleluja. Ok, il y a quelque chose qui passe dans ma tête. Hein. Und gerade geht mir etwas durch den Kopf. Ich habe nie Angst. Non Angst mit einem Ding. Je n'ai jamais la peur. Je crains seulement une chose. Les chiens. Ja, ehrlich gesagt habe ich Angst vor Hunden. Alléluia. Halleluja. Ich habe diese Predigt in meine Tasche. Das ist war. J'avais cette prédication déjà dans ma poche, c'était le vendredi. Alors je lisais concernant la paix. Le Saint-Esprit me donne une révélation. Der Heilige Geist gab mir eine Offenbarung zum Thema Alors Angst. le Saint-Esprit voulait m'enseigner Der Heilige Geist wollte mich ce qui lehren, se passe avec la paix. wie Angst funktioniert. Et je suis allé avec un ami dans sa maison Und ich bin mit à einem Alzey. Freund zu seinem Haus nach Alzey gegangen. Je suis arrivé dans la maison de Herschmunger. Und ich kam zu Herr Schmungels Haus. Il a deux gros Hunde. Und er hatte zwei große Hunde, deux grands chiens. Et quand j'entre, Und als ich dort reinkam, kamen diese Hunde bellend auf mich zu. il a dit non, n'ayez pas peur. Und er sagte, hab keine Angst. N'ayez pas peur. Du brauchst
keine Angst Isaac haben. dit, il est bon de Tima, J'étais dans 5 le salon, minutes, seulement 10 minutes. complète et paralysée. J'étais paralysée, ich war wie On a des gelähmt. femmes qui m'ont dit, aber c'est libre. Toujours venez chez moi. Aber ist die mit anzunehmen. Le chien ne me faisait rien, mais je tremblais en catastrophe. Il a compris, il a dit que non, on peut aller s'asseoir dans la piscine. Und dann hat der Mann das verstanden und mir den Vorschlag gemacht, nein, lassen uns raussetzen oder woanders hinsetzen. Alors j'ai compris pourquoi le Seigneur m'a donné cette parole. Und da habe ich verstanden, warum der Herr mir dieses Wort gegeben Beaucoup de hat. gens ont peur de leur Denn vie, viele Menschen haben in ihrem De Leben l'avenir. Ängste, sie haben etc., Zukunftsängste, etc. sie haben C'est verschiedene pour cela que nous sommes paralysés Und et nous ne deswegen pouvons pas. sind wir gelähmt. Ce moment-là, je n'avais même pas pensé une seconde pour dire que non, le Seigneur, je veux ta protection. Also, während ich Angst vor diesen Hunden hatte, habe ich nicht eine Sekunde gebetet, Herr, ich weiß, du beschützt mich oder irgendetwas auf diese Art und Weise. Rien. Nichts. J'étais complètement paralysé et je ne pouvais pas. Komplett gelähmt war vor Écoutez, Angst. mon frère, ma soeur, Also hör mir zu, si meine nous Brüder und avons Schwestern. Dieu, Wenn wir nous Gott haben, devons avoir peur de rien. dann brauchen wir keine Angst haben. Avec Jésus, Denn mit Jesus notre avenir est rassuré. ist unsere Zukunft gesichert. Alléluia. Halleluja. C'est une véritable assurance. Denn Jesus ist eine Véritable société d'assurance, Versicherung. c'est Jésus-Christ. Jesus ist das wahre Versicherungsunternehmen. Oh, alléluia. Halleluja. La seule assurance pour tes enfants, Die einzige Sicherheit C'est für deine Jésus-Christ. Kinder ist Jesus Christus. c'est la foi en Es Dieu. ist der Glaube an Gott. Gloire à Dieu. Lob sei Gott. Nous reconnaissons Dieu dans toute sa grandeur Wir erkennen Gott in all seiner Größe, et toute sa puissance pour nous sauver. in all seiner Macht, uns zu retten. Et rien n'a plus de puissant que lui. Nichts ist mächtiger. Rien. Nichts. Notre Dieu Unser nous Gott amène toujours en triomphe. führt uns immer zum Triumph. C'est un Dieu de triomphe. Es ist ein Gott des Triumphes. Vous savez, quand l'apôtre Paul était né de nouveau, Als Apostel Paulus neu geboren il wurde, trouvait ici en Europe et à l'Asie, il était soumis à de toutes sortes de peurs. als er nach Asien oder Europa kam für das Evangelium, fand er, dass die Menschen dort von allen möglichen Ängsten dominiert waren. Peur des esprits, Sie hatten Angst vor bösen Geistern, peur des augures, Angst vor Auguren, peur du Wahrsagerei, ciel au-dessus de leur tête. vor dem Himmel über ihrem Kopf. Comment quelqu'un peut penser que le ciel va tomber sur sa tête? Wie kann jemand Angst haben, dass ihm der Himmel auf den Kopf Cela veut dire que le diable avait pris la place réellement dans leur vie. On les jetait à la peur sans laisser aucune issue de sortie dans leur vie. Das heißt, der Teufel hat die Leben der Menschen, die Gedanken der Menschen derartig dominiert, dass sie sich nicht mehr bewegen Il konnten. avait peur de tout le Die monde, Menschen hatten Angst de tout ce qui l'entourait. vor allem, vor jedem, von allem um sie herum. Tout était en proie aux ténèbres Und so Spirituell. wandelten sie in geistlicher Finsternis et la crainte de la mort. und in Todesangst. Des chrétiens, nous avons vraiment la crainte de la mort. Warum haben wir Christen Angst vor dem Tod? Je me suis posé la question, comment, pourquoi? Ich habe mich gefragt, wie kann das sein? J'ai vu comment les théories étaient. On a commencé par climat. Ich habe gemerkt, wie die Menschen Angst vor dem Ende der Welt, Angst vor dem Tod hatten. Quand Es je fing vais an être Angst vor der Erderwärmung, gegen Trump. vor der Klimakrise. Alle Welt war gegen Trump. Parce que Trump ne veut pas climat, nous allons climat. Climat avec Corona compte, chef. Dann kam Corona und alle Ah, les waren titres c'était Corona. J'ai dit c'était for Poutine. Maintenant, tout le monde tremble devant. On ne sait pas si Poutine va bombarder biologique, chimique, alles bombardieren wird, ob er biologische oder chemische oder atomare Waffen einsetzen wird. Nous devons faire confiance à Dieu, mon frère, ma soeur. Aber ich sage dir, wir müssen Gott. Nous n'avons pas besoin de suivre le mouvement du monde. Wir müssen nicht hin und her geworfen werden von den Ängsten und Winden dieser Pourquoi Welt. nous allons même à l'église? Wofür gehen wir denn in die Amen. Gemeinde? Amen.
Hein? Ja, aber warum das Angst? Um uns auf den Tod Weil ich bin schon bereit. Warum Angst? Alors, si je suis prête, pourquoi avoir peur? Je me pose toujours la question. Ich frage mich immer, Ça n'en vaut pas la peine d'avoir la paix. es lohnt sich doch gar nicht. Parce que quand la mort arrive, Denn personne wenn ne der connaît. Tod kommt, diesen Moment kann keiner Et voraussehen. quand il Angst meurt, Und in diesem Moment, das geht es so schnell, dass wir gar nicht dazu kommen, Angst c'est zu seulement haben. la manipulation du diable Das ist doch die Manipulation pour des te paralyser, uns zu lähmen, pour que tu n'aies pas une bonne relation avec Dieu. sodass wir unsere Beziehung mit Gott nicht aufbauen. Nous avons besoin à craindre Dieu et non toute autre chose. Wir müssen Gott fürchten und nicht die Dinge dieser Welt. La Bible dit que Paul craignait Dieu. In der Bibel steht, Paulus fürchtete Gott. Et sa crainte de Dieu le mettait en position de force. Und seine Gottesfurcht war seine Kraft. Voici le triomphe Das ist der Sieg, de la foi. der über die Welt triumphiert. Nous avons le triomphe. Quand nous avons la foi, nous avons le triomphe. In Crois seulement, mon frère, ma soeur. triumphieren, mein Bruder, meine Schwester, glauben. Les hommes qui ont la peur, ce sont les lâches que Jésus appelle les lâches. Denn Menschen, die Angst haben, die nennt Jesus Feiglinge. Alléluia. C'est comme si je lis l'histoire de ces trois soldats de David, je suis toujours un peu, je suis vraiment bouleversé par ces trois hommes. Wenn ich die Geschichte der drei Helden Davids lese, drei seiner Soldaten, das berührt mich immer stark. David dit, je veux boire de l'eau de citerne de Bethel. David sagte einfach so, wenn mir doch jemand Wasser aus der Zisterne in Bethlehem bringen Et würde. cette citerne de Bethléem, l'ennemi était là. Doch diese Zisterne befand sich im Lager des Feindes. Et les trois se décident d'y aller. Und seine drei Freunde entschieden sich einfach so, ihm Wasser zu holen aus der Et ils Zisterne. ont risqué toute leur vie. Und damit setzten sie ihr Leben aufs Et Spiel. Jésus lui-même connaissait déjà cette histoire. Quand il est venu sur la terre, il a trouvé ses disciples ce sont des pérés, des lâches. Doch als Jesus in die Welt kam, mit seinen 12 Jüngern umherzog, musste er feststellen, dass sie alle Angsthasen waren. Et ses disciples avaient peur des tempêtes. Diese Jünger, erwachsene Männer, Fischer, hatten Angst vor dem Sturm. Alléluia. Et Jésus Und Jesus était vraiment déçu. war wirklich enttäuscht. Jésus fut déçu Er war par enttäuscht, une telle incrédulité de la part de ses proches. als er den Kleinglauben sah im Kreisen seiner Nächsten. Quand nous avons toujours la paix, c'est une déception pour Jésus. Wenn wir immer wieder Angst haben, ist das eine Enttäuschung. En für d'autres Jesus. termes, c'est manque de confiance en lui. Denn es bedeutet Mangel an Vertrauen zu ihm. Alléluia. Les disciples, quand ils avaient peur, il dit avoir une plus grande conscience du ruse du diable. Als die Jünger Angst bekamen, sind sie in die Falle des Feindes getappt, denn der Teufel ist listig. Nous devons comprendre la ruse du diable. Und wir müssen die Listen und Pläne des Teufels La peur durchschauen. vient du diable Denn Angst kommt vom pour te Teufel. paralyser, Angst soll dich pour lähmen, t'éloigner de Dieu, um dich von Gott zu en fait pour entfernen, finir avec toi. sodass der Teufel mit dir fertig Ne lui wird. donnez pas l'autorisation de te terroriser dans ta vie. Gib ihm nicht die Gelegenheit, dich zu Et la Bible dit, terrorisieren. tout est possible à tous ceux qui croient. Alles ist möglich für den, der glaubt. Alléluia. L'incrédulité et la peur, Unglaube und Angst ce sont aber de mauvaises choses. sind böse Dinge. Et la plus grande illustration biblique de la crainte et de l'incrédulité, d'une part, et de la foi, du courage, nous le trouvons pendant les 40 ans des enfants d'Israël dans le désert. Und das beste Beispiel für Unglaube und Angst auf der einen Seite und Mut und Glauben auf der anderen sehen wir am Volk Israel, das 40 Jahre lang in der Wüste umherkreiste. Nous voyons les enfants d'Israël dans nos propres yeux, Wir können es heute vor Augen sehen, camper, wie sie zelteten, et il lagerten, était près de la frontière. so nah an der Grenze zum verheißenen Land. Qui pouvait voir la terre promise. Sie konnten das verheißene Land schon sehen. Et il était très sûr Und sie waren sich so sicher, que la terre promise, le Seigneur les a donnée. dass der Herr ihnen dieses Land gegeben
gegeben hatte. Et ils croyaient pourtant qu'ils pouvaient y entrer. Und dass sie dort einziehen würden. Ils savaient que Dieu leur avait donné ça. Dass Gott ihnen dieses Land verheißen Et hat. qu'ils possédaient un droit d'accès là-bas. Dass es ihr Recht war, es einzunehmen. Ils étaient pleinement convaincus. Dessen waren sie sich sicher. Jusque-là, leur foi était parfaite. Hatten sie einen perfekten Glauben. Mais Aber elle avait un défaut fatal. Le verre de la paix. C'était infiltré en son cœur. der Fehler war, dass der Wurm der Angst sich in ihr Herz eingeschlichen hatte. Et leur foi devint inutile à cause de la peur. Und durch diese Angst wurde ihr Glaube nutzlos. Alléluia. Ils sont morts ici dans le désert et pourtant Cana était comme Wiesbaden. Und so sind sie alle in der Wüste umgekommen, obwohl Kanaan ihnen doch zum Greifen nah war. Quand je n'avais pas cette révélation, Solange ich diese Offenbarung noch nicht hatte, je croyais que le désert et Cana étaient comme tu prends l'avion ici jusqu'en Afrique 8 heures du temps. glaubte ich, dass die Wüste und Kanaan so weit weg waren, dass das so eine Entfernung war, als müsste man 8 Stunden mit dem Flugzeug fahren, wie von hier nach Afrika. Mais quand Dieu a ouvert mes yeux, Aber als Gott meine Augen öffnete, c'était vraiment comme Wiesbaden et Mainz. sah ich, dass Non es di nah basta. war, wie Mainz und Wiesbaden, nur von einem Fluss getrennt. Quand Dieu ouvrait mes Et ils yeux, sont morts ici. j'ai réalisé que la distance était peu, comme le Kin et Brazza, Genau. seulement une rivière qui les partage. C'est la tragédie. C'est la tragédie, Es mon war frère, eine ma soeur. Tragödie, dass sie nicht in dieses verheißene Land gekommen Leur foi est devenue inutile. sind. Ihr Glaube ist nutzlos Si nous geworden. avons la paix, Wenn wir Angst si haben, nous n'avons pas la crainte de Dieu, notre foi devient inutile. wir keine Gottesfurcht haben, wird unser Glaube nutzlos. Et la plupart d'entre eux n'y entreraient jamais. Und der Großteil der Israeliten ist nie in das verheißene Land hineingekommen. Ils paniquaient, Sie hatten Panik. ils murmuraient, Sie murrten, et ils n'avaient pas assez de redeten foi pour changer cela. und brachten nicht den Glauben auf, Mon um diese frère, ma Einstellung sœur, zu ändern. Mein Bruder, meine Ce Schwester, dimanche, an diesem Sonntag, la Bible dit, sois sans crainte, Gottes Wort sagt, sei ohne Furcht. crois seulement. Glaube nur. Et c'est une leçon capitale. La foi n'est pas un sentiment. Das ist eine elementare Botschaft. Glaube ist kein Gefühl. Mais je veux que tu comprennes une chose, et encore une fois. Ich möchte, dass du noch eine Sache verstehst. Quand le danger vient, Wenn Gefahren auftreten, la peur est inévitable. sind Ängste die natürliche Reaktion. Quand la chimie de notre corps annonce un désastre imminent, Sind die Prozesse in unserem Körper, die drohende Gefahr ankündigen. et quand les coups s'accumulent, Und wenn Schläge von allen Seiten kommen, et que les circonstances s'assombrissent, wenn Situationen und Umstände sich häufen, quand la souffrance et la maladie viennent asseoir à nos côtés, wenn Leiden oder Krankheit kommt und sich neben uns niederlässt, bien sûr, la peur se manifeste. sicherlich werden wir Angst verspüren. Et c'est normal et c'est naturel. Das ist eine normale körperliche, emotionale Reaktion. Mais ensuite, Aber la foi desserre les liens de nos pieds et nous contestons leur droit à nous paralyser. dann muss sich der Glaube in uns über diese Angst erheben, diese Fesseln der Angst lösen, Et nous avançons quoi qu'il arrive. sodass wir weiter nach vorne gehen, was auch komme. Avec Dieu, Mit Gott. la peur ne nous arrête pas et nous triomphons. Angst uns nicht aufhalten, uns nichts anhaben. Mit Gott, mit Glauben werden wir triumphieren. Si nous croyons en Jésus, Wenn wir an Jesus glauben, rien ne nous arrête, kann uns nichts aufhalten. quels que soient les coups et les circonstances. Egal welche Schläge kommen, egal welche Situationen und Umstände. Jésus a dit à ses disciples Jesus sprach zu seinen Jüngern, qu'ils devaient donner leur vie pour lui. dass sie ihr Leben für ihn geben mussten. Mais Aber il ne se perdra pas un cheveu de votre tête. dass ihnen doch kein Haar auf dem Kopf
gekrümmt werden Je wird. veux que nous lisions ce passage pour finir. Lass uns diese Bibelstelle lesen, um zu schließen. Luc, In Lukas Luc 21 21, au verset 18. Vers 18. Mais il ne se perdra pas un cheveu de votre tête. Und doch wird euch kein Haar gekrümmt werden. Tout ce que tu fais pour Christ, Alles, was du für Christus tust, tu ne perdras rien. dir wird kein Haar gekrümmt werden. Du wirst nichts La verlieren. Bible va encore plus loin. Und die Bibel geht noch weiter. Même pas un cheveu. Dann wird dir kein Haar gekrümmt. Est-ce que c'est une vie de haras? Hein? Est-ce que tu connais combien de cheveux tu as? Mais tu ne perdras même pas un. Du wirst kein einziges von ihnen verlieren. Et ce que Dieu dit est vrai. Und was Gott sagt, ist wahr. Ce que je vais te dire cet après-midi. Was ich dir heute Nachmittag sagen möchte, Toi, le véritable toi. ist du, das wahre Du. Là, crois Dieu. Glaubt an Gott. Toi, le véritable toi, crois Dieu. Das wahre Du glaubt an Gott. La mer peut être déchaînée à la surface. Das Wasser kann auf der Oberfläche aufgewühlt werden, Dans le profondeur règne le calme. aber in der Tiefe herrscht Les choses Stille. peuvent se passer dans ta vie. Dinge können passieren in La deinem souffrance peut se Leben. passer dans ta vie. Leiden kann kommen in Mais deinem sois calme dans ton cœur. aber in der Tiefe deines Fais Herzens confiance à ton Dieu. bleib ruhig und vertraue Je deinem prie Gott. que toutes les puissances qui troublent ton Ich cœur, bete, dass jede Macht, die dein qui Herz troublent tes pensées, erschwert, le moment que je prêche l'évangile, tout cela soit brisé au nom de das Jésus-Christ. Evangelium predige, all diese Dinge gebrochen Que Dieu te donne la paix qui se passe au niveau de dass l'intelligence. Gott dir den Frieden verleiht, der jeden Verstand übersteigt. Que Dieu t'ouvre les yeux de voir la vérité. Gott deine Augen öffnet, sodass du die Wahrheit Tout erkennst. ce que tu vois dans ta vie pour le moment, Alles, was du jetzt in deinem ce n'est Leben pas la vor vérité. dir siehst, ist nicht die Wahrheit. La vérité Die est Wahrheit en Christ. ist im Christus. Jésus dit ceci, il y a un calme en toi. In dir, in der Tiefe ist Ruhe. Tout ce va passera. Alle diese Winde werden Quand vergehen. les disciples étaient avec Jésus, Als die Jünger mit Jesus les grands waren, vents étaient là. kamen große Winde. Il avait des troubles, und la Stürme peur. auf. Da sind die Wellen in das Boot geschlagen. Mais à un même instant, Aber in einem Jésus prend Moment, l'autorité et le pouvoir. da ergriff Jesus Il Autorität. demanda à la tempête de Und s'arrêter. er befahl dem Wind still zu Ce sein. même Jésus est présent dans ces lieux. Dieser selbe Jesus ist Tous les vents qui est dans ta vie maintenant, jeder Wind in deinem Leben. dans le jetzt, nom de in Jésus, dem si Namen sa parole, Jesu, auf j'arrête sich tous ces vents-là au nom de legt Jésus. sich in dem Namen Jesu. Alléluia. Halleluja. La foi agit sans réaction émotionnelle. Und Glaube wirkt ohne emotionale Reaktionen. La foi communique les secrets, secrètement la force et la paix à notre esprit. Glaube gibt unserem Geist im Verborgenen Kraft. Tu ne sombres pas, Du wirst nicht tu untergehen. t'élèves. Du wirst an die Oberfläche zurückkommen. Du wirst wieder aufstehen. Et la foi nous tire du piège de la paix. Glaube zieht uns heraus aus der Falle der Angst. La foi n'est pas là que pour dimanche. Und Glaube haben wir nicht nur für Sonntag. Non, la foi n'est Nein. pas fait seulement pour le dimanche à l'église, Glaube haben wir nicht nur für die mais Zeit. pour la der vie, Kirche. Glaube haben wir für das Leben. pour la vie entière. Für das ganze Leben. La foi n'est pas faite uniquement pour transporter les montagnes. Und Glaube dient nicht nur dazu, Berge zu versetzen. La foi est faite pour vivre. Glaube brauchen wir, um zu leben. Dieu nous a donné la grâce de vivre. Gott hat uns die Gnade des Lebens Si geschenkt. nous croyons, Wenn wir glauben, et la Bible dit, und in der Bibel le steht, juste vivra par la foi. der Gerechte wird aus Glauben Et la leben. foi est un supplément de vie. Und Glaube ist das Leben. Alléluia. Halleluja. Que la foi qui est en toi Möge der Glaube
le petit grain de la foi qui est en toi, dieses kleine Samenkorn, puisse faire un miracle cet après-midi dans heute ta ein Wunder vie. in deinem Leben tun. Au nom de Jésus. In dem Namen Que tout esprit de paix, dass jeder Geist der tout esprit Angst, de pensée jeder Geist der Gedanken, qui t'amène à perdre ce que tu as reçu, soit brisé maintenant au nom de Jésus. jede Angst zu verlieren, was du empfangen hast, sei jetzt gebrochen in dem Namen Jesu. Dieu est puissant, Gott ist mais mächtig. il est puissant, il ne change pas ses vies à cause de la paix ou à cause du diable. Und er wird seine Pläne nicht verändern, wegen unserer Angst oder wegen dem Teufel. Ferme tes yeux là, nous sommes Jetzt tiers. schließe deine Augen da. La puissance de Dieu est là, l'Esprit de Dieu est là. Dieu veut te libérer de cet esprit de Gott will paix. dich befreien von diesem Geist der Angst. Dieu veut te libérer de cet esprit de doute. Er möchte dich befreien L'esprit von dem d'incrédulité. Geist der Zweifel und des Ce n'est pas Unglaubens. l'esprit de Dieu. Denn das ist nicht der Geist Dieu Gottes. veut que tu aies la paix, Gott will, la dass du joie, Frieden und Freude hast. un Dieu d'espérance. Er ist ein Gott der Je te Hoffnung. rassure cet après-midi, Versichere dir heute ton Nachmittag, avenir est meilleur. deine Zukunft ist Ton besser. avenir est meilleur. Deine Zukunft, L'avenir de tes enfants est meilleur. die Zukunft deiner Kinder ist besser. L'avenir est meilleur. Die Zukunft ist noch Parce que tu as besser. fait un bon choix Denn du hast eine gute Entscheidung de getroffen. suivre Christ. Et c'est celui qui a l'avenir. Er ist deine Zukunft. Et c'est celui qui a toutes les choses dans ses mains. Er ist der alles in seinen Händen Cet hält. après-midi, il est devant toi. Steht er vor Je dir. ne sais pas là où toi tu étais Ich désespéré. weiß nicht, wo du hoffnungslos warst. Tu crois que tu étais abandonné. Vielleicht glaubtest du verlassen zu Non, mais sein. cet après-midi, Nein. le Seigneur est là. Il n'a jamais Ist abandonné der que Herr ce an soit. deiner Seite. Er hat dich nicht Le Seigneur verlassen. te restaure. Er stellt dich Et il va wieder her. restaurer toutes les choses mortes dans ta vie et dans ta famille. Zu neuem Leben erwecken in deinem Leben und in deiner Familie. Il y a un changement radical que Dieu veut faire dans ta vie. Er wird eine radikale Veränderung in deinem Leben bewirken. Et Dieu te touche. Er berührt En même temps, dich il touche ta famille. und er berührt deine touche ta Familie. situation. Er berührt deine Situation. Il touche tout ce que tu as fait. All die Dinge, vor denen du Angst hast. Là, il y avait les ténèbres. Und da, wo Finsternis war, Que la lumière soit. erscheint jetzt das Licht. La Bible dit qu'au commencement, In der Bibel steht am Anfang, il y avait les ténèbres sur la face de la terre. lag Finsternis über dem Wasser. Mais Dieu prononça la parole. Und da sprach Gott. Et le Saint-Esprit entra en œuvre. Und der Heilige Geist Dieu dit que la lumière soit et la lumière est es vie. werde Licht und es Ce war dimanche, Licht. An diesem Le Seigneur Sonntag a envoyé sa parole. hat der Herr sein Wort Et ausgesandt. l'Esprit de Dieu est là. Der Geist Gottes ist hier. Il met l'ordre maintenant dans ta vie. Und er bringt jetzt Il seine met l'ordre Ordnung. dans ta famille. Er bringt jetzt Il met seine l'ordre Ordnung in pour tes deine enfants. Familie. Il met l'ordre pour ton Das Leben avenir. deiner Kinder. Er bringt Pour l'avenir des deine enfants. Zukunft und für die Au nom de Jésus. deiner Kinder. Tu n'as pas besoin de craindre l'avenir de tes Du enfants. brauchst keine Angst haben um die Tes enfants ont un avenir meilleur. Denn deine Kinder haben eine bessere Zukunft. Je ne sais pas quelle personne qui est ici, le Saint-Esprit, qui me confirme que tu as des pensées pour tes enfants, que tu crois qu'il n'y a pas l'avenir. Je te rassure ce matin, Dieu a écouté ta prière. Aber Il y a l'avenir pour tes enfants. deine Gebete erhört. Deine Kinder haben eine Kurasata kurubosiata kurabasinda. Kurababasata kurubosiata kurubashina. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine il y a Schwester, un grand avenir devant toi. du hast eine große Zukunft. Tu te casses la tête pour rien. Du machst dir viele Sorgen. Le diable te manipule pour rien. Der Teufel manipuliert dich. Dieu est puissant. Gott Dieu ist mächtig. a un deal avec toi. Déjà tracé avant la création du monde. Den er schon ausgelegt hat vor der Et il ne laisserait Schöpfung. jamais que le diable change ça. Und er wird niemals zulassen, dass der Il ne Teufel changerait pas. irgendetwas daran ändert. Aucun esprit va le changer. Il Kein est Geist, Dieu. nichts Merci und Seigneur niemand parce kann que tu diesen es là. Plan verändern. Alléluia. Danke Gott, denn du Gloire à bist Dieu, hier. plus haut Du dessus. bist da. Lob sei Gott Celui qui est assis sur le der trône. Höhe, Gott, der erhoben Celui qui und au-dessus de toute domination. unvergleichlich, Celui qui change les choses inchangeables. Tu n'as pas besoin de suivre ton finance. Du brauchst dir keine Sorgen Dieu est ton um die finance. Finanzen machen. Tu n'as pas de soucis pour ça. Besorgt für alles. Tu n'as pas besoin. Du brauchst keine Angst zu Le haben. Seigneur est mon berger. Der Herr ist mein Je ne Hirte. manquerai de rien. Es wird mir an nichts fehlen. Oshindara kurubosiata